Namaskardom, Nili Birta Life Pen Sami Rup Jalin Tisupi, Nun Birtang Tople, Arjuponigna. APHLC asong pen puthod re-election padunang ji paputak perangkeme kepa. Kachipadu kajoini athe kimesen athe kelong putak ning kachiparom. Kinamtang wo sik ni pioneer keparni MSC kilika long BJP atum gundagiri mate otlangno cheplang joini kacharbu durajok APHLC asong pen puthod re-election donang ji pu kursing timung ahin pen sodak pen lamthe jaipon. Labang some long APHLC candidate kursing timung ahin pen kaning jepon ke tuliram jongsing samjin pen pathupon puti APHLC asong pen ke dojojia podlo pota ning jepon. Lapen labang some long APHLC candidate kursing timung amat kaning jepon alam ke chotruarong oraratum wojok long bom lapen alang litum long voter ID dorep bonseta pininganing kan wojok long ledet ke komalo ke chok cheke. Election commissioner mamate BLO atuma polamte tukoglu. Mathadam pame polote ladak BLO ke chok chelamte awe. West Karbiang Longpen Birta Life Peranke, Joram Qatar report. Tuan, mate jasmet perke kupi along lo, nilitum election esek along na cerabun, kandra bor bahapen dolo, alang li larimbe ke hai, lapen umrong soben same dolo, rames katha, lapen nitum dutulang da kupi rab doan, tebok terai pen cenglok kupi along doan lo, jasmet pet dak suarlo pen cenglok, sopen cenglok. Itu man sang penangathon han penangathon lapen jang sunanga thaidun lapen Bangalore long chong datam chorari somaratum nang cherabdun alantum same tangkab de same sikai sinivet paru sinivet manatum cherabdun lo lapen to anarat amut pi sinili natuma kachurupa jirlo dan itum dak efficiency mati kupi long akendiat penjog ja kadogobi pensiela tuman kachurupa jiriglo pateng pen media ko kete wang padang tengah choro lo sike cheng sila mangke isining duk memela APHLC tum songja potum mena wut che joglong ledet mena wutara di dok set pen itu wut che joglong der bangke isi ning duk memela babang so ke komat si ke claim chok chema kedam ke chok chema ke lake election official laken BLO tum lo bang so rongarat han amena vote pa joglong nangji pusi ke tang nitum Karbiang long adisi atau mendala bang somai do elo vote ke anutin ci joglong FG pusi lang tum lam ciak nang cipidul inut banal tum vote pa ci joglong FG banget tum claim ke pusi disi bendalam ciak do sapini ani bangke ningduk lo la bangke tok asongja potum aradatum ini vote joglong le det bangke la ke si mang humemel Ulutang te APHLC tu makemang constitution ateng mana kemang alama bangke nono teng bangke dam jedel constitution ateng pen kali del nono bang so election ki bike komania ning hang le komania han put pajok long det komania fan ke la puke ther ke hapen sona teng sinon do koklu stay si ilitu makemang 6 lo teng kemang bangke ke CSO fan 6 dul paragraph 2 subparagraph 7 ateng pen aron selam si kiche sohan wotarle samen ing thanangi positum la anari janang kache song tapini Karbiang long kedam tang kasaria government tum bangke Karbia fan inglo so fasi pini ke vote pajok long le dara bangke lake iltum ning duglo lapenili labangso administration atum hanta lapen labangso election officer atau hansta me BL officer dan nilihin pentap pin rem lo bangke ili tumar rada fan vote pajok long le dada bangke alam atum la ana kan MP MLA ha bi hek saru tum jong tipini ani vote jok long le amena voter ID do set vote jok long le det poke di le thek long le pilang lagi dak hello first lo pini ko pilia constituency long bangke la son prote tum karbe tum konan sikele tum hilang sila so bangke nutin da munthi nangji je anutin aja song nang je anutin dalam theke paklang ni lake Karbiang long itu election officer tong ke claim BLO tong ke claim mangke lake chok chelo nang Karbi pupelo nang lo so pelo ke claim chok ke pute tum jong kir nang ji apela bang so BLO phantame prap jin pen disia hen pen election officer hen pelang lifan action and sirak nang la bangke pinili tum Karbi tum phan rada phan vote pajok long na det bangke lake isi ning dug lo bangke Lasinon uthot bachani thuk kantung bangke parnisi bithung along labangso election ke jogatung han mena
wood pa si jok long le dera bangke lake isi la taning duk lo alang tum pulo free and fair la bang so election na teng si padopo po si DC mate election official tum tame alto lam chak nang chipi dun lo SP ban cheng lok law and order ban cheng lok kat do italang tum lam chak nang chipin din lo setelah bang so lam chak pen mangal tum cek claim ke der lo kasi labang so election ki bi administration atau mga totally failure lo alang tum bangke ke chok chena si dam rong lo komane abe dun juya son si dun juy lo kasi labang so ka control ke komal lo labang so administration ka control bangke Himonto Biswa Sarma bidi lang no sinang claim la bangke jong si hok pet jong si free and fair majoga party da dunde purutang de presidente aning hangat teng ben put pajok long le dalonte rada fan komane hana slip hijok pamina si thengam tang komane ke a pot nang jogri nang damoy ni tumang jok yelo pulason gi puke komat se tumhan jakong tilonte jong si tuliram rong hang laan ka ferilo mante PSLC fan PSLC fan laan ka ferilo mante PSLC ka ferilo mai PSLC fan laan jong si a hok pet monsam ingsam jin pen election do pote tum challenge lo tuliram rong hang ke hai fat tuliram rong hang ke hai pan challenge lo nangli jong si gunda wepin ingsam jin pen ke ther ke ha ba wepin ben te itum chedana election ki kerem ke hai dulu nangli tail non la bang so election gunda gami pen toy gunda ras toy pen rat han pa ther da bang ke la ke nang ta election ki hai kali lake rat nang tinji lake nang li komanihan ke ther ke hap usi bang nang tin thiplo nonta lape isilan tu pudam ne hela football e pathu ta son thak thak lo foul jong se pathu pen ke hai ke rata ning samse jong si ing samjin referee ta komada beta dunde po beta dunde potang te rem det tame hala bang so kerem ta ning samji labang ke sta non labang so election son thak thak lo a hok pet ing samjin pen ke che thai ke che chok ave pin pen komane han kupine bu pe pin pen ke ther ke hap ap jong si ave pin pen jong si election padu thu pulotang te labang ke PSLC atum ta ready lo ing samjin pen komalon tum ing samjin pen candidate parjab dunji pulotang te alang le Bikrom Hanse van phere duglo ipolo phere dug ke tu Bikrom Hanse ke hai ke rara fan ke mesen alam si thandam a hok alam si thandam komani han ke ther komani han ke hap labang kali lasi nang tum ta me chini nangji apen rat ta me non cherok tok nangji sta bithung along son thot ke etum katro kawe constitution lo make claim nang nei democracy pen democratic country la bang ke ining hang aling ining hang ateng bensi vote jok long nangji majok tala ke adi kente komane che theng nai bu komala ning hang bang doke pini PSLC ban le ana ning kiding komane fan ta ari pa phodo ba belang komane fan theng det ta belang lason si ani si Karbi rong Sophia polling station along PSLC polling agent fan ke theng ke chok pen la ke arono mante la ke PN fair election lo mante State Election Commission Assam State Election Commission to pulo ing sam jin pen si election do nangji mon sam men si election do nai pusi pulote hala bangso PSLC polling agent phan chit thur pen ke theng ke kente la ke ing sam jin pen mon sam do election lo mante nasi tuliram rong hang nangli la bangso gundagiri bangke nangli cewar nang po lake bithung atung kroi thai sta kaprek constituency bangke la bang kroi kre laki bithung rak nang chechat thai sta kopili rat nang chechak che amreng rat nang chechak che hamren rat nang chechak che rong khang rat nang chechak che lumba jong rat nang chechak che nili rat nang chechak che Muhammad rat nang chechak che phuluni nomati korkanthi so cheng dhen ta rat nang chechak che la son ke claim bangke aku majoka chechak bang we tari to pini PSLC hen penke non kiwangji labang so election bangke ajat abidi bentame re-election bangke ni tum bivek ji labangke arona teng pen tuliram long hang nangli gunda le ceplang noi ajal le ceplang oi ni tum nang kroi ke labang so gundagiri bangke labang so gundagiri jong sinang liwar we pulote nang li soput muan sinang li fanang bisarji
ni pota gundama po bangke buat di sini nangli sopo si rara long penangli charju nang po lape nangli phanang pachini kang tung bangke nangli sopo London e pacar lidam gunda gam klem nahi potong nangli ke cetoy dama ngalu ke pacar li masih nangli ke toilet teh non nangli labang soa ot alam nangli rata phan ke than kente nangli sopo det tong London pacar li nang po mante nangli sopo det tong mesen nang nangli rata phan ta mesen nai kumarli London le charli dama itu dah ha Amerika le charli amota nangli rat phan ke than te nangli phanang pachini kang tung bangke nangli sopo London e pacar lidam gunda gam klem nahi potong nangli ke cetoy dama ngalu ke pacar li masih nangli ke toilet teh non nangli labang soa ot alam nangli rata phan ke than kente nangli sopo det tong London pacar li nang po mante nangli sopo det tong mesen nang nangli rata phan ta mesen nai kumarli London le charli dama itu dah ha Amerika le charli amota nangli rat phan ke than te nangli gunda pa klem nahi ke nangli lahelo maga than nangli rata phan nangli rong rata phan nangli solo maga than nahi kente pini mesen nahi pusi nang than nahi mate je theng nang ne je chok nang nei ta pusi nang than nahi polo kente nasi nangli prap jin pen labang so a ot pen ke war serang nang po apen itu labang so ke mang bangke kopilo bi thong lo bangke na hok abidi pen nai ajar abidi pen nai re election pa di phan ke tum ke prap jin pen tum ke che song po lam lon Kidam tang wo signify troxier ni seba pen ki pipon HLCC asat lang ki undun New Dawn English School Diphulo Charlie Osomartum Ninkarong chipipon Lasong si Diphu matipong along ke do New Dawn English School ke suruhini rapon ning kansi ingpu pon lapen laso school impu det pen non piniar ni anta ka Charlie Osomartum mesen ka chapaduka theimate result mesen pen chapalong dun Lason le thot si wo signify troxier ni seba pen kapang da kalong New Dawn English School pen sitame 95% a result ki me chapalong pon lapen lason si Charlie Osomartum Lipsing Bay New Dawn principal apan kachuro lam the lapen ning samjin pen churo lam the pajarpon lapen lipsing sitame Osomar pia po lapen lothan bang pu bang phi tumapan churo pajar lam the jaipon dalili pen beta la franke Abraham Tiso report Sir, Osumara tuma comments pen bangke non la tum ke pasa percentage ki favorite la pen ke la dak duk we la tum ka Charlie along pu ka influence abang ke nangli phansa keru nang ki pi la sila bang so putha nangli pen ku pi puji Sian tuma ke kero nili phana ki churo lo sidame la dak bang ke nili novet kali staff tum joine la pen staff tum ki thek ke re la tum ke than ki me joine na so posil la tum result bang misen lo apendet kali nili churo ji appearance samhunta appearance tum da chepaduk anse smart technology tu ka bo I joine si pini la student do an ni tum school long New Dawn English school long result ke mege ban ke lake teachers tum det kali parents unta ada mansirap citudun posi alang ni tum result misen la ke dam tangan ning kanang bong nang lila bang su school long arpu ko pisi ke deng kon oh nili ken ningkan hini lo peneng bang ke nili dak pen nili non principal e kalilo satame chuneng an ke nili dak dola masi chuneng la ningkan hini ang bo result bang mesen to chuneng si bang ke la ke corona joine exam bang pawedelo satame 100% pass lo peneng bang ke sodun tu peneng bang ke exam dolo satame data 95% out of 20 bang ke inodred lo la bang song bong penon penang ano Somardum ke nangli pen ka chekak on era song nili ke theklong la pen la tuma mek rijang ring na song nili ke theklong la sila hai Somardum hanang li kopi advice pidun ji nili advice pidun ma la lo non la lang ni tum dar school long pen pass de lo plote lang ni tum higher studies phana lang ni tum han teacher long an su se ke thek ke re ji phansi ni lang ni tum han thi jumi ni su ko la pen lang ni cheka ko e la bang ke son lo e tum ko an ni ho ke cheng pen alang ni tum hani tum dora pet family sun dora pet lo non ke sitan me lang ni tum pass de lo te tum sitong ver kai son sitong ver bang ke ni tum an long le det ko la suppose nili ta ning duk lo tame ba we lang ni tum han mission going on next kachali first year pen cheng kon lok alang ni tum mo future tame nili bangke alang ni tum han hodai ta ining do ji la pen hodai ta welcome lo any help alang ni tum han kerap pini nang ji beta nili bang hodai ta serap chitu dun ko kijut si nang limen chekhanik ha nili men ke lipsing be nili ke do ke dak ro marjong ward number 3 before nang men nang chethan that te
nang li non ke pas ko ana percentage ban nang li ke pas ban lo an letar ko nang li long salit ko pipi subject nang li ke wan ha general science and social science. अच्छा nang la ana subject ge ko ne letar ke wan long pe na ko nang ka por hi idea ko so lo nang la ka do win han da so channel pan yok than that te Di Charlie ang kaya ipinan sa por ipan lo. Idak sa lumta jadi arni siang bong ko ana arts por hi lo nang Charlie bang kita isko yang si Charlie off kami can one in 1 hour si Charlie arni sipen 1 hour and the rest bang ke dak school long se charlie ka ang thank you so much and then non nang li long sinili wang thulo nang li men la pen ke nang li ke pas percentage letar la ka do we cha than that hai ko pipi subject nang li letar ke wan ka do la song bong panang li arni siang bong khonta kwan se ka charlie choro lo puthon li nangli long siwang thulo nangli men la pen ke nangli ke pas percentage la pen letar ke long subject la ka do we cha thani that non nang li ke mang ko pilo non na nang li dak pen pass elon ke nang li ka charlie ko pila pen nang li aim in life ko pi puthon li nang li long siwang thulo nang li mena cha than thala pen nang li ke pass percentage la ka do we cha thani that nili nang li long siwang lo nang li men la pen ke nang li kur la pen nang li ke pas percentage la pen ke nang li non ke charlie ko pia stream la cha thani khat hai nang li ke pas percentage an ke non nang li ko pia stream se nang li ke charlie ji nang li science stream se anji nang li ko pi pe na aposi science stream ke ponji ko ne ata puthot ne nang long siwang thulo nang men la pen ke nang pas percentage la pen non nang ka charlie ji ko pia stream than da khata non nang ko pia stream se nang charlie pon science and ponji ta choro part pe nang li long sida ko ni wang thulo nang li men la pen nang li ko la pen ka nang li ke pas percentage la ka do we thani khata choro part nang men nang cha than thala pen nang ke pas percentage la pen nang akimang kopi stream nang ka charlie ji element ke akin so akan nili pen ke science stream pen ore nili 51.66% nang ka charlie ho dang phan la an nang ka bor I piduna abang komara ati char nang phan nang influence nang la an ka chepa un dun la phan ran na body kun ke letin sar la pen agotin sar la nang men la pen ke nang ke pas percentage nang pen nang non nang kopia streams nang ke charlie ponji ko nang ning ke ha arts and padi ta choro part pe nang men nang ko ana division men se ke pass ne third non nang kopia streams nang ke NG pu ka nang ke mang artist ta choro part pe nang men lapen ke nang ke pas percentage nang school men lapen non nang ka charlie stream nang than khat mele borisul be
percentage is 51.33. There is women even English high school. Women cái ini cái art. Nang abang ke? मैंने कल तक केमिस्ट्री में आर्ट्स मेरी परसेंटेज के 25.16 Nang pan komara sar bang se ekdom nang ching hon nai nang ka chupek lam. अगस्टिन सर Agustin sir. साइंस Nang pen nang chathan that te? along remaining age is around political percentage at 25.6 minimum still can be the science Nang komara teacher bang pan si ka chek ote kang un en nai lang nona por. Ha? Agustin sir nang pan ching hon pik. Aman nang ching hon pik. Pinya berita lapon sing ton pun ilo like bom tha berita live.